Хъсан самариятви. Са сеферда Тавратдин муаллимрикай сада Исадивай жузуна: Муаллим, захъ эбеди яз уьмуьр хьун патал за вучна кӀанзава? Бес Тавратда вуч лагьанва? Вун гьикӀ гъавурда акьазва? Жаваб гана Исади. Ана лагьанва: Эбеди тирди жуван Аллагь рикӀин сидкьидай, жуван вири руьгьдивди, жуван вири амалдинни кьатӀунралди кӀан хьухь. ГьакӀни жуваз мукьвал инсанни кӀан хьухь. Дуьз я. Вунани гьакӀ авуртӀа, ваз эбеди уьмуьр жеда, на эбеди яз уьмуьрда. Тавратдин муаллимди вичиз чизвачир кьасарна, мад жузуна: Бес и мукьвалди вуж я? Исади жаваб яз адаз ихьтин кьиса ахъайна: Яб акала. Са кас Ярусалимдай Еригьандиз фидайла, адал чапхунчияр гьужумна. Абуру ам рекьидай гьалдиз гъидалди гатана. Гвай-гвачир вири къахчуна, вични гьанал туна фена. Дуьшуьшдай гьа и рекьяй физвай са Аллагьдин къуллугъдар и кас акуна, рекьин а патаз элячӀна, вичин рехъ давамарна. Инлай физвай левидини гьакӀна. Гатанвайди акун кумазни рекьин а патаз элячӀна фена. Амма инлай физвай самариятвидиз и кас акурла, адан язух атана, адав агатна. Адан хирер чахурдив чуьхвена, зейтундин чӀем ягъана кутӀунна. Ахпа вичин ламрал акъадарна, ам мугьманханадиз тухвана. Гьанани адахъ гекъвена. Пака гьа юкъуз и самариятвиди мугьманханадин сагьибдиз эверна, кьве гимишдин пулни гана лагьана: Зун хкведалди и касдиз хъсан килига. Мад харж акъатайтӀа, за элкъвена хкведайла вав вахкуда. Кьиса лагьана куьтягьна, Исади вичивай жузур касдивай хабар кьуна: Лагь гила, чапхунчийри гатай касдиз а пудакай мукьвалди вуж тир? Тавратдин муаллимдини жаваб гана: Адаз регьим къалурайди. Идаз Исади лагьана: Вунани гьакӀ ая.